L'histoire de Tatilou. Théa et Théo. Théa et Théo étaient deux jolies petites feuilles qui vivaient sur un vieux chêne tout au bout d'une très grande branche. Souvent, Pilou, un joyeux rouge-gorge, les rejoignait. Ils chantaient, riaient aux éclats ou discutaient simplement de la pluie et du beau temps. Ils aimaient bien aussi quand le vent venait les chatouiller. C'était le vent du printemps, un vent gai et taquin qui adorait jouer avec les feuilles. Pas comme son cousin, le vent de l'automne, qui venait après l'été et emportait les feuilles pour une destination inconnue dont aucune n'était jamais revenue. Quand elles en parlaient, toutes les feuilles de l'arbre se mettaient à frissonner. On était juste au beau milieu de l'été, le soleil brillait tout en haut d'un ciel tout bleu, le spectacle de la nature était féerique. Mais dans tout l'arbre, les feuilles ne parlaient déjà plus que de cela. Le vent de l'automne qui viendrait les chercher pour les emporter. « Qu'en penses-tu, Théo ?» demanda la petite feuille à son ami. « Moi, je n'ai peur de rien tant que je ne suis pas séparé de toi, » répondit Théo. En évoquant cette possibilité, il se mit à trembler. Progressivement, les feuilles se mirent à changer de couleur. Théo vira au rouge éclatant comme l'ensemble de l'arbre. Théa voulut se différencier. Elle choisit un beau jaune très gai, peut-être pour oublier que l'été qui s'en allait signifiait que l'automne arrivait. Malheureusement, l'automne, son ciel gris, ses nuages chargés de pluie et le vent surtout furent là bien vite. Au grand désespoir de Théo, ce qu'il redoutait arriva. Un matin, quand il se réveilla, Théa n'était plus là. Le vent l'avait emportée pendant la nuit sans faire de bruit. Il en éprouva un si grand chagrin qu'il se laissa tomber de sa branche, glissant lentement vers le sol et vers sa fin prochaine. Pendant ce temps, à un autre bout du ciel, Théa était emportée sans pouvoir opposer de résistance. Soudain, le vent s'arrêta de souffler et elle se mit à descendre lentement. Mais au-dessous d'elle, des milliers de voitures roulaient à toute allure sur la route. Elle allait se faire écraser. Heureusement, elle n'atterrit pas sous les roues d'une automobile, mais sur un pare-brise où elle fut plaquée par le vent. Elle ne pouvait plus bouger. Elle pensait à Théo. Il lui manquait. Ils s'étaient jurés de passer toute leur vie ensemble. Et ils étaient séparés et couraient de grands dangers sans savoir s'ils se retrouveraient un jour. Mais où était Théo ? Pendant ce temps, Théo était allongé sur le sol au milieu de dizaines de feuilles, toujours aussi triste d'avoir été séparé de Théa. Il était en train de se demander où elle pouvait être quand soudain, un géant s'approcha, une pelle à la main. Le géant se mit à ramasser toutes les feuilles avec sa pelle et à les envoyer violemment à l'arrière d'un camion. Quand il eut fini, il les recouvrit d'une grande bâche. Puis, le camion démarra. Plongé dans le noir, en route pour une destination inconnue, Théo et toutes les feuilles tremblaient de peur. Soudain, la bâche se souleva. C'était Pilou, le rouge-gorge, qui venait à la rescousse. Le camion roulait tellement vite que toutes les feuilles s'envolèrent dans le ciel. Là, le vent les attendait pour les sauver en les emmenant avec lui. « Mais où va-t-on ? Où va-t-on » questionnèrent les feuilles apeurées. « Faites-moi confiance » leur répondit le vent de l'automne. Soudain, Théo vit tout en bas sur la route la petite Théa. Une grosse voiture fonçait sur elle et allait l'écraser. Théo hurla pour que le vent aille la chercher. Et au dernier moment, alors que Théa croyait sa dernière heure venue, le vent réussit à la soulever du sol. Elle retrouva Théo et se colla à lui. Elle n'avait jamais été aussi heureuse. C'est dans une forêt secrète, sans fin et merveilleuse, que le vent de l'automne emporta toutes les feuilles. Une forêt aux couleurs rougeoyantes et dorées, percée çà et là des rayons du soleil qui venaient réchauffer les feuilles les plus âgées. C'est dans cette forêt, qui ne connaît pas les saisons, que Théa et Théo se retrouvèrent, heureux de jouer ensemble à nouveau et pour toujours.